En berdad, awenochi nos tin un open avond y manera boso por wak cu nos ta hopi contento cu e bishita cu nos ta ricibi di di tur area di nos propio studiantenan tambe, nos propio studiantenan mes, pero siguramente pueblo di San Nicolas. Dus cu nan tey cu nos ta cu nan ta bin y nan ta bin observa tur e opleidingnan cu tini. Nos tin cuatro of tres nos tin cuatro cuatro unidad, nos tin esun di ciclo basico, pero nos tin esey ta e prome dos añanan caminda nos ta prepara e studiantenan pa nan por bay e ciclo di profesion. Anto esey nan nos tin tres otro unidad cu ta unidad di economia cu nos tin ABS. All Around Business Services. Otro aña nos ta bay habri e parti di logistica cu ta manera cu tur compania tin e parti logistic cu nele, dus esey nos ta habri e aña aki. Nos y tin e parti di comercio unda cu bo ta siña un tiki di e benta, con bo ta prepara un un pacus, ya. Y seguramente tambe nos tin den e parti di service, nos tin e parti di kok, nos tin e parti di panadero. I nos tin e parti unda ku un persona ku ta bira, no e ta wòrdu yamá gasheer, gasvrouw, pero mas bien den e parti di waiternan, ya. I den e parti teknik nos tin ICT, elektro, timmeren i onderhoud. Ke men nos ta bon ekipá, nos ta tin tur kasi tur e parti di abilidatnan pa e muchanan ku asina aki nos ta awe nos ta laga nan tèst sinti den e forma un rato ameno. I manera bo por a wak patras, nos ta pone tiki músika tambe, nos tin un área kaminda bo por sinta kome, anto ku si bo tin pregunta dosentenan ta pasa e banda, ta duna un tiki mas splikashon ariba djele. Nos ta bin ku Arumil tambe, paso Arumil ta keda algu importante den nos den nos komunidat, anto nos ta nos ta invitá nan tambe, nan ta duna un un tiki di informashon. Y seguramente tambe nos mester gradici CBS cu a bin awe y cu ta duna sosten tambe ariba unda cu e importancia di un bon statistic aki na. Nos ta spera tur muchanan di zesde klas, ya esnan awor aki cu kisas ya caba nan a ser informa, dus nan ta nos a mira hopi a caba cu a bini, dus esey a caba ta bunita, dus mi ta aprecia. Masha na esei ku nan a bini ku nan por a bin wak, pero siguramente muchanan di e klas dos nan ku a bin awenochi unda ku nan por a wak huntu ku nan mayor kua ta e unidat ku nan ta bai skohe. Pasobra tin bia bo tin duda, pero nos kier hasi el konhunto ku nan pa skohe pa wak e mihó forma pa nan pa nan futuro. I siguramente mi mester bisa danki na tur maestro, tur kompania. Pasobra nos a nan a yuda nos ku premionan awenochi, unda ku a hasi anochi tòg un tiki diferente. Dus, masha danki koleganan, masha danki tur empresanan ku den tur e formanan i medionan di prensa ku bosonan ku ta ta tei pa nos. Nos ta apresiá esei masha.